نكملو toujours في la notion du marché من بعد ما شفنا les définitions شفنا le sens abstrait ou le sens concret ديال le marché نشوفو دابا les composantes du marché. Les trois composantes principales اللي مشهورين bien sûr كاين وحدين اخرين اللي عندكم في الباك هما هاد الثلاثه. عندي l'offre, la demande et le prix. C'est quoi l'offre? L'offre هي la quantité offerte d'un bien ou نقدر نقول غير la quantité offerte d'un bien définition ديالها او لا يمكن لي نقول la quantité que les vendeurs sont prêts à vendre et capables de vendre à des prix différents. ندوز la demande. شنو هي la demande؟ هي la quantité d'un bien que les acheteurs voudraient et sont capables d'acheter à des prix différents dans une période donnée. وعندي le prix. Le prix شنو هو؟ هو le prix d'équilibre هو généralement c'est la contrepartie اللي كنعطيو اللي كيعطي un acheteur pour recevoir واحد la marchandise ou un produit offert. فوقاش كنهضروا على le prix d'équilibre. Le prix d'équilibre كنهضروا عليه فاش كيكون عندي l'égalisation entre l'offre et la demande sur un marché. فاش كتكون عندي la quantité offerte égale à la quantité demandée هنا كنهضروا على le prix d'équilibre. دابا عندي la loi de l'offre ou la loi de la demande. La loi de l'offre désigne la relation croissante entre la quantité offerte et le prix de vente. Autrement dit, quand le prix d'un bien augmente, la quantité offerte اش كيوقع لها؟ كتطلع. علاش؟ لأن les vendeurs ولا les producteurs ولا les offreurs généralement كيبغيو يبيعوا le maximum possible. Donc l'offre ديالهم غادي يكبر. علاش؟ لأن le prix a augmenté. اش كنقولوا هنا؟ كنقولوا la fonction de l'offre est croissante, c'est-à-dire فاش كيطلع le prix كتطلع l'offre، فاش كينزل le prix كتنزل l'offre bien sûr. دابا la loi de la demande. La loi de la demande عندي quand le prix d'un bien augmente, la quantité demandée baisse. bien sûr دير راسك نتا كوم acheteur الا شتي واحد الثمن ديال واحد السلعه اكثر ما تبقاش تشري منها واحد الكونتيتي كبيره، غتشري غير شي حاجه قليله ولا ما غتشريهاش كاع. دونك quand le prix augmente la demande diminue. اش كنقولوا هنايا؟ دونك عندي علاقه عكسيه، كنقول la fonction de demande est décroissante par rapport au prix. دونك هادو هما اللي كيتحطوا في الباك. كيتحط باغ اكزومبل لي كيسيون اللي كيتحطوا في الباك سي كاركتيريزي لو مارشي، سيتادير خصك تجبد لوفر وخصك تجبد لا دوموند وخصك تجبد لو بري. حنا غادي نهضروا عليهم من بعد كيفاش كيتحطوا الامتحانات في الباك وكيفاش نجاوبوا عليهم وكيفاش نجبدوا لي ريبونس كي كونسيرن هاد لي كومبوزونط دو مارشي.